dando la bienvenida a esta 12ª Semana de las Letras, que este año arranca con una actividad muy especial y un público aún más especial, el Aula del Angeliense, uno de los colectivos culturales más activos y comprometidos de nuestro pueblo, sino el que más. Nos alegra comenzar con este recital poético, porque hay pocas cosas más vivas que la poesía compartida. Y si además lo hacemos evocando la figura de Antonio Machado, el viaje se duplica. Viajamos por la palabra y por la memoria. Este año la Semana de las Letras rinde homenaje a su figura y a su pensamiento. En 2025 se cumplen 90 años de la muerte de Antonio Machado, fallecido el 22 de febrero de 1939 en Collioure, Francia, pocos días después de cruzar la frontera huyendo del franquismo junto a su madre. Durante estos días recorreremos una programación diversa, pensada para todos los públicos, que abarca desde actividades con los centros educativos, exposiciones, presentaciones de libros, conferencias, presentaciones de revistas literarias y hasta música en la calle. Una semana para celebrar la literatura desde diversos ámbitos, desde muchos lenguajes y muchas voces, como creemos que debe hacerse desde lo público y desde lo colectivo. Quiero agradecer de forma muy especial a Álvaro Romero Bernal por no solo por la excelente coordinación de este recital, sino también por el magnífico trabajo que ha realizado, añadiendo y seleccionando los textos y elaborándolos de la exposición, siempre con sensibilidad, con rigor y con pasión. Y además, pues también dar la enhorabuena a Inma Fierro, artista plástica, que es la que se ha encargado de hacer estos diseños tan atractivos para la exposición. Y, por supuesto, gracias a todas las personas que van a ser partícipes de esta Semana de las Letras. Y hoy iniciamos este camino que, como Antonio Machado dijo, como guía, y ojalá que, como él escribió, sepamos hacer camino al andar. Muchas gracias.
Muy buenas tardes y bienvenidos a estos caminos de don Antonio Machado Ruiz, el poeta al que vamos a homenajear en esta Semana de las Letras en los Palacios y Villafranca, empezando por este recital que le tributamos con motivo del 150 aniversario de su nacimiento. Muy buenas tardes y muchas gracias a todos los asistentes por llenar este patio del Parnaso. Los caminos de Machado son infinitos, como reza el lema de este encuentro organizado por nuestra querida Asociación de Alumnos y Exalumnos del Aula de la Experiencia, como se constata además en esta exposición conmemorativa sobre la vida y obra del autor de Campos de Castilla, que va a ilustrar esta Casa de la Cultura hasta final de mes, y como vamos a demostrar a continuación con su palabra. Porque hoy es siempre todavía, porque quizá ningún poeta español de los últimos 5 o 6 siglos nos ha comprendido mejor como pueblo, individual y colectivamente, que el hijo de Demófilo y de Ana Ruiz, el autor de Soledades y Campos de Castilla. En efecto, son estos los títulos más significativos de un poeta que escribió en pleno modernismo español y que luego, con el tiempo, se convertiría en el poeta de nuestra llamada generación del 98. Antonio Machado tenía ya, desde su infancia sevillana, donde nació en el Palacio de Dueñas, que era entonces un patio de vecinos alquilado a varias familias, los símbolos de su poesía bien interiorizados. Me refiero al camino, desde luego, pero también la tarde, la fuente y un sinfín de árboles cuya nómina iba a ir ampliando a la vez que iba viviendo. Y escribiendo, porque si el naranjo y el limonero iban a simbolizar su infancia, muy pronto aparecerían el álamo, el chopo, el olmo, el roble, el olivo y la encina polvorienta, para simbolizar otras necesidades poéticas, el amor, el dolor, la austeridad castellana. Y como la mejor forma de entender a don Antonio es leyéndolo, vamos a comenzar escuchando su voz lírica, su propio homenaje al camino que supone la vida, a la tarde, que significa la reflexión constante, al naranjo y al limonero de sus primeros años siempre recordados, al mes de abril, en el que volvemos a estar porque la vida es un camino para cada uno de nosotros, pero también es un ciclo para todos. Muchas gracias por estar aquí, amigos. Muchas gracias. Atentos a la palabra de don Antonio y atentos a sus caminos, que comienzan con la palabra de Chari Dorado. Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas, doradas los verdes pinos, las polvorientas encinas. ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando viajero, a lo largo del sendero, la tarde cayendo está. En el corazón tenía la espina de una pasión, logré arrancármela un día, ya no siento el corazón. Y todo el campo un momento se queda mudo y sombrío, meditando suena el viento en los álamos del río. La tarde más se oscurece y el camino que serpea y débilmente blanquea se enturbia y desaparece. Mi cantar vuelve a plañir, aguda espina dorada, ¿quién te pudiera sentir en el corazón clavada? A un naranjo y a un limonero. Naranjo en maceta, qué triste es tu suerte. Medrosas tiritan tus hojas menguadas. Naranjo en la corte, qué pena da verte, con tus naranjitas secas y arrugadas. Pobre limonero de fruto amarillo, cual pomo pulido de pálida cera. Qué pena mirarte, mísero arbolillo, criado en mezquino tonel de madera. De los claros bosques de la Andalucía, ¿quién os trajo a esta castellana tierra que barren los vientos de la adusta sierra, hijos de los campos de la tierra mía? Gloria de los huertos, árbol limonero, que enciendes los frutos de pálido oro y alumbras del negro cipresal austero
las quietas plegarias erguidas en coro. Y fresco naranjo del patio querido, del campo risueño y el huerto soñado, siempre en mi recuerdo, maduro o florido, de frondas y aromas y frutos cargado. Abril florecía frente a mi ventana, entre los jazmines y las rosas blancas de un balcón florido. Vi a las dos hermanas, la menor cosía, la mayor hilaba. Entre los jazmines y las rosas blancas, la más pequeñita, risueña y rosada, su aguja en el aire miró mi ventana. La mayor seguía silenciosa y pálida, el huso en su rueca, que el lino enroscaba. Abril florecía frente a mi ventana. Una clara tarde la mayor lloraba. Entre los jazmines y las rosas blancas y ante el blanco lino que en su rueca hilaba, ¿qué tienes?, le dije. Silenciosa y pálida señaló el vestido que empezó la hermana, y en la negra túnica la aguja brillaba, sobre el velo blanco el dedal de plata. Señaló a la tarde de abril que soñaba, mientras que se oía tañer de campanas. En la clara tarde me enseñó sus lágrimas. Abril florecía frente a mi ventana. Fue otro abril alegre y otra tarde plácida. El balcón florido, solitario estaba. Ni la pequeña risueña y rosada, ni la hermana triste, silenciosa y pálida, ni la negra túnica, ni la toca blanca. Tan solo el huso del lino giraba por mano invisible, y en otra oscura sala la luna del limpio espejo brillaba. Entre los jazmines y las rosas blancas del balcón florido, me miré en la clara luna del espejo que lejos soñaba. Abril florecía frente a mi ventana. Todos los poemas que estamos escuchando en la voz de nuestros compañeros pertenecen de momento a aquel primer libro publicado en 1903, Soledades, y ampliado en una edición de 1907, con el título más largo de Soledades, Galerías y otros poemas. Y hemos empezado bien, ¿verdad? Con los primeros nervios ya quitados de en medio. Son los años de la necesaria maduración poética, me refiero a los años que se está refiriendo Mila, de un escritor que había quedado huérfano y bohemio a los 20 años junto a su hermano Manuel en París y que estaba a punto de consolidar su plaza de profesor de francés que consigue finalmente en Soria, la capital de provincia más pequeña de toda España y donde también encontrará al amor de su vida, a Leonor Izquierdo. Vamos a oír ahora poemas de Soledades que continúan rescatando para convertirla en símbolos, imágenes de su poesía eterna, el limonero suspendiendo sus propios frutos de oro en el agua de la fuente, las tardes de invierno en su nostalgia infantil. Y el recuerdo de un maestro tan distinto, Francisco Giner de los Ríos, fundador de la Institución Libre de Enseñanza y tan amigo de su abuelo cuando se muere en 1915. El limonero languido suspende una pálida rama polvorienta sobre el encanto de la fuente limpia, y allá en el fondo sueña los frutos de oro. Es una tarde clara, casi de primavera, tibia tarde de marzo que el hálito de abril cercano lleva, y estoy solo en el patio silencioso, buscando una ilusión cándida y vieja, alguna sombra sobre el blanco muro, algún recuerdo en el pretil de piedra, de la fuente dormido o en el aire, algún vagar de túnica ligera. En el ambiente de tarde flota ese aroma de ausencia que dice el alma luminosa nunca y al corazón espera, ese aroma que evoca los fantasmas de la fragancia vírgenes muertas. Sí, te recuerdo, tarde alegre y clara,
casi de primavera, tardes sin flores cuando me traías el buen perfume de la hierbabuena y de la buena albahaca que tenía mi madre en sus macetas, que tú me viste hundir mis manos puras en el agua serena para alcanzar los frutos encantados que hoy en el fondo de la fuente sueñan. Sí, te conozco, tarde alegre y clara, casi de primavera. Una tarde parda y fría de invierno los colegiales estudian monotonía de lluvia tras los cristales. En la clase, en un cartel, se representa a Caín, fugitivo y muerto Abel, junto a una mansa carmín. Con timbre sonoro y hueco, truena el maestro, un anciano, mal vestido, enjuto y seco, que lleva un libro en la mano. Y todo un coro infantil va cantando la lección, 1000 veces 100, 100.000, 1000 veces 1000, 1.000.000. Una tarde parda y fría de invierno los colegiales estudian monotonía de la lluvia en los cristales. Buenas tardes. La tarde caía triste y polvorienta. En el agua cantaba su copla plebeya. La tarde caía triste y polvorienta. El agua cantaba su copla plebeya. En los cajilones del agua, la noria lenta. Soñaba la mula, pobre mula vieja. El compás de sombra que en el agua suena. La tarde caía, triste y polvorienta. Yo no sé qué noble, divino poeta unió a la amargura de la eterna rueda la dulce armonía del agua que sueña. Y vendó tus ojos, pobre mula vieja, mas sé que fue un noble, divino poeta, corazón maduro, de sombra y de ciencia. A don Francisco Ginés de los Ríos. Como se fue el maestro, la luz de esta mañana me dijo: van 3 días que mi hermano Francisco no trabaja. ¿Murió? Solo sabemos que se nos fue por una senda clara, diciéndonos: hacedme un duelo de labores y esperanzas, sed bueno y no más. Sed lo que yo he sido entre vosotros, alma. Vivid, la vida sigue, los muertos mueren y las sombras pasan. Lleva quien deja y vive el que ha vivido. Yunque, sonad, enmudeced, campanas. Y hacia otra luz más pura partió el hermano de la luz del alba, del sol de los talleres, el viejo alegre de la vida santa. Oh sí, llevad, amigos, su cuerpo a la montaña, los azules montes del ancho Guadarrama. Allí hay barrancos hondos de pinos verdes, donde el viento canta, su corazón repose bajo una encina casta. En tierra de tomillos, donde juegan mariposas doradas, allí el maestro un día soñaba un nuevo florecer de España.
A lo largo de la primera década del siglo XX, Machado irá transmutándose, en la primera década de 1900, casi imperceptiblemente de poeta modernista en poeta de la generación del 98. Reconocerá el valor de la tradición en maestros medievales como Gonzalo de Berceo, en el flamenco, en el cante hondo, cuya pasión compartirá siempre con su padre, Demófilo, y con su hermano Manuel. Ahora vamos a escuchar los últimos poemas de aquel libro ampliado por las galerías de su propia alma. Buenas tardes. Buenas tardes, yo te presento. Mis poetas preferidos, Berceo, el elegido como el primero. El primero es Gonzalo de Berceo, llamado Gonzalo de Berceo, poeta y peregrino, que yendo en romería acaeció en un prado y a quien los sabios pintan copiando un pergamino. Trovó a Santo Domingo, trovó a Santa María y a San Millán y a San Lorenzo y Santa Oria, y dijo: mi dictado no es de juglaría, escrito lo tenemos, es verdadera historia. Su verso es dulce y grave, monótonas hileras de chopos invernales donde nada brilla, renglones como surcos en pardas sementeras y lejos las montañas azules de Castilla. Él nos cuenta el repaire del Romeo cansado, leyendo en santorales y libros de oración, copiando historias viejas, nos dice su dictado, mientras le sale afuera la luz del corazón. Cante hondo. Yo meditaba azorto devanando los hilos del hastío y la tristeza, cuando llegó a mi oído, por la ventana de mi estancia abierta, a una caliente noche de verano, el plañir de una copla soñolienta, quebrada por los trémulos sombríos de las músicas magas de mi tierra. Y era el amor como una roja llama, nerviosa mano en la vibrante cuerda, ponía un largo suspirar de oro que se truncaba en surtidor de estrellas. Y era la muerte, al hombro la cuchilla, el paso largo, torva y esquelética, tal cuando yo de niño la soñaba. Y en la guitarra resonante y trémula, la brusca mano al golpear fingía el reposar de un ataúd en tierra. Y era el pláñido, solitario soplo que el polvo barre y la ceniza avienta. Campos de Castilla, la obra capital de nuestro poeta, se abre con un autorretrato que va a quedar en nuestra memoria poética para siempre. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla. Y cuando llegue el día del último viaje, dirá al final de este bellísimo poema, construido a base de alejandrinos y que ahora vamos a oír en las voces de nuestros compañeros Antonio y Elena, el poemario se publica en el Campo de Castilla en 1912, un año clave en la vida de Antonio Machado, porque no solo terminará de convertir en poesía el alma castellana de nuestro país, sino también de enfrentarse al proceso más doloroso que le esperaba para cerrar su juventud, su viudez. Retrato. Buenas tardes. Retrato. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud, 20 años en tierras de Castilla. Mi historia, algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara, ni un bradomín he sido. Ya conocéis mi torpe aliño indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido, y amé cuantos ellas pues, tenían de hospitalario.
Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno. Y más que un hombre al uso que sabe sus doctrinas, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno. Adoro la hermosura y la moderna estética. Corté las viejas rosas del puerto de Ronsal, mas no amo los afeites de la actual cosmética, ni soy un ave de esas de nuevo gaitrinar. Desdeño la romanza de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguir me paro las voces de los ecos y escucho solamente entre voces una. No soy clásico romántico, no sé, dejar quisiera mi verso como dejar el capitán su espada, famosa por la mano viril de la blandiera, no por el docto oficio del forzador preciada. Converso con el hombre que siempre va conmigo, quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con ese buen amigo que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo nada os debo. Debéisme cuánto lo he escrito. A mi trabajo acudo, con mi dinero pago, el traje que me cubre y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho donde yago. Y cuando llegue el día del último viaje y al partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo ligero de equipaje, casi desnudo, como los hijos de la mar. Campos de Soria. Es la tierra de Soria árida y fría, por las colinas y las sierras calvas, verdes pradillos, cerros cenicientos. La primavera pasa, dejando entre las hierbas los olorosos sus diminutas margaritas blancas. La tierra nos revive, el campo sueña. Al empezar abril está nevada las espaldas del Moncayo. El caminante lleva en su bufanda envuelto cuello y boca, y los pastores pasan cubiertos con sus luengas capas. Es el campo ondulado, y los caminos ya ocultan los viajeros que cabalgan en pardos borriquillos. Ya al fondo de la tarde arrebolada elevan las plebeyas figurillas que el lienzo de oro del ocaso manchan. Mas si trepáis a un cerro y veis el campo, desde los picos donde habita el águila, son tornasoles de carmín y acero, llanos plomizos, lomas plateadas, circuidos por montes de violeta, con las cumbres de nieve sonrosadas. La figura del campo sobre el cielo, dos lentos bueyes eran, en un alcor cuando el otoño empieza, y entre las negras testas dobladas, bajo el pesado yugo, pende un cesto de junco y retama, que es la cuna de un niño, y tras la yunta marcha un hombre que se inclina hacia la tierra, y una mujer que en las abiertas zanjas arroja las semillas.
bajo una nube de carmín y llana, en el oro fluido y verdinoso del poniente las sombras se gigantan. Soria fría, Soria pura, cabeza de Extremadura, con su castillo guerrero arruinado sobre el Duero, con sus murallas roídas y sus casas denegridas, muerta ciudad de señores, soldados o cazadores, de portales con escudos de 100 linajes hidalgos y de famélicos galgos, de galgos flacos y agudos que pululan por las sórdidas callejas. Y a la medianoche ululan cuando graznan las cornejas. Soria fría, la campana de la audiencia da la una. Soria, ciudad castellana, tan bella bajo la luna. Colinas plateadas, grises alcores y cárdenas roquedas, por donde traza el Duero su curva de ballesta en torno a Soria, oscuros encinares, ariscos pedregales, calvas sierras, caminos blancos y álamos del río, tardes de Soria, mística y guerrera. Hoy siento por vosotros, en el fondo del corazón, tristeza, tristeza que es amor, campos de Soria, donde parece que las rocas sueñan, conmigo vais, colinas plateadas, grises alcores y cárdenas roquedas. He vuelto a ver los álamos dorados, álamos del camino en la ribera del Duero, entre San Polo y San Saturio, tras las murallas viejas de Soria Barbacana, hacia Aragón en castellana tierra. Esos chopos del río que acompañan con el sonido de sus hojas secas, el son del agua, cuando el viento sopla, tienen en sus cortezas grabadas iniciales que son nombres de enamorados y cifras que son fechas. Álamos del amor que ayer tuvisteis, de ruiseñores vuestras ramas llenas. Álamos que seréis mañana liras del viento perfumado en primavera. Álamos del amor cerca del agua que corre y pasa y sueña. Álamos de las márgenes del Duero, conmigo vais, mi corazón os lleva. Oh sí, conmigo vais, campos de Soria, tardes tranquilas, montes de violeta, alamedas del río, verde sueño del suelo gris y de la parda tierra, agria melancolía de la ciudad decrépita. ¿Me habéis llegado al alma? ¿O acaso estabais en el fondo de ella? Gentes del alto llano numantino, que a Dios guardáis como cristianas viejas, que el sol de España os llene de alegría, de luz y de riqueza. La España de charanga y pandereta. La España de charanga y pandereta, cerrado y sacristía, devota de Frascuelo y de María, de espíritu burlón y de alma quieta, ha de tener su mármol y su día, su infalible mañana y su poeta. En vano ayer engendrará un mañana, vacío y por ventura pasajero.
será un joven lechuzo y tarambana, un sayón con hechuras de bolero, a la moda de Francia realista, un poco al uso de París pagano y al estilo de España, especialista en el vicio al alcance de la mano. Esa España inferior que ora y bosteza, vieja y taur, zaragatera y triste. Esa España inferior que ora y embiste cuando se digna usar la cabeza. Aún tendrá luengo parto de varón, amantes de sagradas tradiciones y de sagradas formas y maneras. Florecerán las barbas apostólicas y otras calvas en otras calaveras brillarán, venerables y católicas. El vano ayer engendrará un mañana vacío y por ventura pasajero. La sombra de un lechuzo tarambana, de un sayón con hechuras de bolero, el vacuo ayer dará un mañana huero. Como la náusea de un borracho ahito de vino malo, un rojo sol corona de heces turbias las cumbres de granito. Hay un mañana estomagante escrito, en la tarde pragmática dulzona. Mas otra España nace, la España del cincel y de la maza, con esa eterna juventud que se hace del pasado macizo de la raza. Una España implacable y redentora, España que alborea con un hacha en la mano vengadora, España de la rabia y de la idea. Como han oído, la poesía de don Antonio se ha hecho menos melancólica y más crítica. Crítica y esperanzadora a la vez, porque desde esta España de charanga y pandereta que él reconoce en los más profundos de nuestro país, se esperanza igualmente en una España de la rabia y de la idea. Y todo ello en pleno dolor, hay que tenerlo en cuenta, por la muerte de Leonor, que muere en agosto de 1912 de tuberculosis, en pleno viaje de regreso a Andalucía, porque en cuanto enviuda en aquel verano de 1912, el profesor Machado pide traslado para abandonar Soria y le dan Baeza, en Jaén. Y allí transcurrirán 7 años de su vida, especialmente tristes por un lado, pero también especialmente fructíferos. En 1917 publica definitivamente la última edición, la edición completa de Campos de Castilla, y ya es otro libro de poesías completas, marcado por los olivares que otea en Baeza desde su ventana, por su propia soledad, por su propia esperanza convertida en savia de olmo seca, por sus propios sueños paseando como si siguiera viva con Leonor, para quien le pedirá a su amigo Palacio, a José María Palacio, que era director de un periódico allá en Soria, que le lleve un ramo de flores al cementerio de Soria, al Alto Espino. Desde mi ventana, campos de Baeza, a la luna clara, montes de Cazorla, Almaicín y Mágina, de luna y de piedra, también los cachorros de Sierra Morena. Sobre el olivar se vio a la lechuza volar y volar. Campo, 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 entre los olivos, los cortijos blancos, la encina negra, a medio camino de Úbeda a Baeza. Por un ventanal entró la lechuza en la catedral. San Cristóbalón la quiso espantar al ver que bebía del velón de aceite de Santa María. La Virgen habló: déjala que beba a San Cristóbalón. Los olivos grises, los caminos blancos. El sol ha sorbido la calor del campo y hasta tu recuerdo me lo va secando este alma de polvo de los días malos.
En mi soledad he visto cosas muy claras que no son verdad. Despacito y buena letra, el hacer las cosas bien importa más que el hacerlas. Se miente más de la cuenta por falta de fantasía, también la verdad se inventa. Al olmo viejo, hendido por el rayo, en su mitad podrido, con la lluvia de abril y el sol de mayo. Algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina que lame el Duero, un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. No será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera habitado de pardos ruiseñores. Ejército de hormigas en hilera va trepando por él y en sus entrañas urde sus telas grises las arañas. Antes que le derribe, olmo del Duero, con su hacha el leñador y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que rojo en el hogar mañana ardas de alguna mísera caseta al borde de un camino, antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hasta la mar te empuje por valles y barrancas. Olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida, mi corazón espera también hacia la luz y hacia la vida otro milagro de la primavera. Soñé que tú me llevabas por una blanca vereda. En medio del campo verde, hacia el azul de las sierras, hacia los montes azules, una mañana serena. Sentí tu mano en la mía, tu mano de compañera, tu voz de niña en mi oído, como una campana nueva, como una campana virgen de un alba de primavera. Era tu voz y tu mano, en sueños tan verdaderas. Vive esperanza. ¿Quién sabe lo que se traga la tierra? Allá en las tierras altas, por donde traza el Duero, su curva de ballesta en torno a Soria, entre plomizos, cerros y manchas de raídos encinares, mi corazón está vagando en sueño. ¿No ves, Leonor, los álamos del río con sus ramajes yertos? Mira el moncayo azul, blanco. Dame tu mano, paseemos por esos campos de la tierra mía, bordado de olivares polvorientos. Voy caminando solo, triste, cansado, pensativo y viejo. Palacio, buen amigo, ¿está la primavera vistiendo ya las ramas de los chopos del río y los caminos? En la estepa del Alto Duero, primavera tarda, pero es tan bella y dulce cuando llega. ¿Tienen los viejos olmos algunas hojas nuevas? Aún las acacias estarán desnudas y nevados los montes de la sierra. Oh mole del Moncayo, blanca y rosa, allá en el cielo de Aragón, tan bella. Hay zarzas florecidas entre las grises peñas y blancas margaritas entre la fina hierba. Por esos campanarios ya habrán ido llegando las cigüeñas. Habrá trigales verdes y mulas pardas en las sementeras y labriegos que siembran los tardíos con las lluvias de abril. Ya las abejas libarán del tomillo y el romero. ¿Hay ciruelos en flor? ¿Quedan violetas? Furtivos cazadores, los reclamos de la perdiz
bajo las capas luengas, no faltarán. Palacio, buen amigo, ¿tienen ya ruiseñores las riberas? Con los primeros linos y las primeras rosas de las huertas, en una tarde azul, sube al espino, al alto espino donde está su tierra. Un poema de Antonio Machado. Señor, ya me arrancaste lo que yo más quería. Oye, otra vez, Dios mío, mi corazón clamar. Tu voluntad se hizo, Señor, contra la mía. Señor, ya estamos solos, mi corazón y el mar. La poesía de Machado se va empapando en estos años de Andalucía otra vez, y los viejos olivos sedientos de nuestra tierra lo van a hacer reflexionar sobre los aspectos más profundos, más populares y hasta religiosos de nuestra tierra. Todos conocéis la saeta que escribió por la música que compuso Serrat. Bueno, creo que vamos conociendo mucho mejor a Machado suavemente mientras oímos precisamente oportunos poemas de cada una de las etapas de su vida. En la segunda década del siglo XX, a partir de 1912, vamos a oír ahora esos olivos sedientos en la voz de Tere y de José María. Y de ese poema, de la saeta, que lo vamos a disfrutar a continuación, es importante quedarnos con su final, con esa reivindicación de un Cristo vivo, que nos tiende la mano, dispuesto siempre a ayudarnos tan lejano de esa fe de sus mayores congelada en el Jesús de la agonía. Y hoy me parece oportuno tener también un recuerdo para Francisco, el Papa. Viejos olivos sedientos, bajo el claro sol del día, olivares polvorientos del campo de Andalucía, el campo andaluz peinado por el sol canicular, de loma en loma rayado, de olivar y de olivar. Son las tierras soleadas, anchas lomas, lueñas, sierras, de olivares recamados. Mil senderos con sus machos, abrumados de capachos, van gañanes y arrieros. De la venta del camino a la puerta sopla vino, trabucaires bandoleros, olivares y olivares, de loma en loma prendido, cual bordado alamares, olivares coloridos de una tarde anaranjada, olivares rebuñidos bajo la luna argentada, olivares centellados en la tarde cenicienta, bajo los cielos preñados de tormenta. Olivares diosos de los eneros de aguacero, los agostos de agua al pie, los vientos primaverales, las flores encimadas y las lluvias otoñales, vuestras olivas moradas, olivar por 100 caminos, tus olivitas irán, caminando a 100 molinos. Ya darán trabajo en las alquerías, a gañanes y a braceros, oh buena frente sombría, bajo los anchos sombreros, olivar y olivarero, bosque y raza, campo y plaza, de los fieles al terruño y del arado al molino, de los que muestran el puño al destino, los benditos labradores, los bandidos caballeros, los señores devotos matuteros. Ciudades y caseríos, a las márgenes de los ríos, en los pliegues de la sierra, venga Dios a los hogares y a las almas de esta tierra de olivares y olivares. ¿Quién me presta una escalera para subir al madero, para quitarle los clavos a Jesús del Nazareno?
O la saeta al cantar, oh la saeta al cantar, al Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Cantar del pueblo andaluz, que todas las primaveras van pidiendo escalera para subir a la cruz. Cantar de la tierra mía, que echan flores al Jesús de la agonía, y es la fe de mis mayores. O la saeta al cantar, y al Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Cantar del pueblo andaluz, que toda la primavera y andan pidiendo escalera para subir a la cruz. Cantar de la tierra mía, que echan flores, y a Jesús de la agonía, que es la fe de mis mayores. Oh, no eres tú mi cantar, no puedo cantar ni quiero a ese Jesús del madero, sino al que anduvo en el mar. Yo no eres tú mi cantar, no puedo cantar ni quiero, y ese Jesús del madero, sino el que anduvo en el mar. O no eres tú mi cantar, no puedo cantar ni quiero, y a ese Jesús del madero, sino el que anduvo en la mar. O no eres tú mi cantar. ¿Para qué llamar caminos a los surcos de la mar? Todo el que camina anda como Jesús sobre el mar. En preguntar lo que sabes, el tiempo no has de perder, y a preguntas sin respuesta, ¿quién te podrá responder? Caminante, no hay camino, son tus huellas nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca vas a volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. El que espera desespera, dice la voz popular. ¡Qué verdad tan verdadera! La verdad es lo que es y sigue siendo verdad, aunque se piense al revés. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar. Pasar haciendo caminos sobre la mar. Ya hay un español que quiere vivir y a vivir empieza, entre una España que muere y otra España que bosteza. Españolito que vienes al mundo, te guarde Dios. Una de las dos Españas ha de helarte el corazón. Era un niño que soñaba, un caballo de cartón. Abrió los ojos el niño y el caballito no vio. Con un caballito blanco, el niño volvió a soñar. Y por la crin lo cogía, ahora no te escaparás. Apenas lo hubo cogido, el niño se despertó. Tenía el puño cerrado, el caballito voló. Quedóse el niño muy serio, pensando que no es verdad. Un caballito soñado y ya no volvió a soñar. Pero el niño se hizo mozo y el mozo tuvo un amor. Y a su amada le decía, ¿tú eres de verdad o no? Cuando el mozo se hizo viejo, pensaba, todo es soñar. El caballito soñado y el caballo de verdad. Y cuando vino la muerte, el viejo a su corazón preguntaba, ¿tú eres sueño
quién sabe si despertó. Compañeros del aula de la experiencia, qué alegría haber compartido con vosotros esta experiencia poética de homenaje al maestro Antonio Machado. Qué alegría que se haga camino al andar, que la vida y la muerte sean probablemente el mismo sueño. A mí también me da mucha alegría que a partir de ahora, de hoy, que se ha puesto esta mañana la exposición que hemos hecho Isma Fierro, la artista plástica Isma Fierro, que además están aquí sus padres y un servidor, y que se va a inaugurar oficialmente, me parece que el miércoles, pero que ya lo tenéis para verla, le vaya a dar más sentido después de este homenaje y después de este recital. Ha sido un honor, desde luego, que hayamos podido compartir la palabra del máximo referente de nuestra poesía contemporánea, este andaluz universal, Antonio Machado, este sevillano, que atravesó España antes y después de la guerra incivil, que lo terminó expulsando, pero que no consiguió acabar con su poesía, como demuestra este recital, como demuestra la exposición que nos va a acompañar hasta final de mes, gracias al impulso de la Delegación de Cultura de este Ayuntamiento y de la Delegación de Educación, como lo demuestra el hecho de que muchos de sus versos estén aún 150 años después de su nacimiento en boca de todos, porque hoy es siempre todavía. Compañeros, no se olviden de la conferencia ilustrada que nos tiene preparada mañana nuestro profesor Álvaro Romero, La estirpe de Soledad Montoya, en el Centro Cívico Marcenilla. Nos vamos a hacer una foto de familia, todos los que hemos recitado en esta tarde maravillosa. Pero antes, déjenme despedirnos con estos versos de esta humilde sembradora de esperanza. Caminante de silencios, sembrador del corazón, tu palabra fue sendero, luz serena en la emoción. Verso a verso fuiste abriendo los paisajes del dolor, la esperanza en tierra seca, la verdad sin pretensión. La nostalgia de tu España vive aún en tu canción y tu paso por Castilla sigue dando inspiración. Machado, alma sencilla, soñador, hombre de honor, sigues vivo en cada estela, en cada verso de amor.